Lakkar hotá bad de. Tui goru ibár uzu sa. Ibá kengori táikke sa. Tor baf ibá beci harami, no buzos? Tui iskulot zai no faribi, tui fottí din aijja inna kengoribi. Dekkó niya, fua ibá hoçé giyé de. Sa, sa, bazi goru toru, bekkúnore hoilla gorí giya gorí fitto. Há? Ker ki derbi fua ibá giyé de háitte na. Há? Ei fua ibáre engori hoitte tui ikká ikká no duris, gorugun fali ore dóñr gor. Sa, sa, bazi ibá goru kurbani no besi óile hom 4 lak besi no faijjum. Há? Iti ki ham goró, tar kissú no buzir. Ya. Ói, Kucca! Ite hoçé giyé de re? Ya, wa. E, are Kucca re dekkó na? Ke Allah, tui ke de? Abba, aiccí, aiccí. Tui ke, ke? Tui ke? Tore añí hana hana hoi de, beinna ikká ikká no duris. Ei goru inore kermos gor, in dóñr gor. Hoilam na? Oiya. Ó, tui hoçé giyé de ya? Ya, añí onor cúdu gorugun giya gorí gorí táki niki, tara foilla foilla gorí Ingirazi mazé hotá hoó de, Ingirazi. Goru Ingiracor hotár uore. Goru lez dóri dóri uthi age. Añí goru lez dóri dóri age, há. Ó bazi, tui no buzós de, añí tore ki hoil? Ehón tui Ingiric zanibi, Ingiric halla hobi? Ere uçá gasór loi hobi na, bañcor loi hobi na, gorur loi hobi, halla hobi? Añí to bobiccote ekkán niki maincór bodor hotá maincór loi añí Ingirazi hotá hoi faijjum. Fuainde maincór fuainde Ingirazi hotá hotá faigar no, faigar moton gorí ore añí hoito mon no. Añára cúdu goru sara zodi maincór do. Are bái, ó bazi, tore loi engga duk foillám hoite. Tore hoite goru ibá dóñr gorí besi óile uçá 4 lak tiya, buijjós na? Ingiric hotá hoile 4 lak tiya faibi na tui? 4 lak tiya no, Ingiric hotá no, ekkán hotá loi 4 lak tiya, 5 lak tiya faiyum de ekkán tiya asé. 5 lak tiyar hotá bad de, tui goru ibár uzu sa, ibá kengori táikke sa, dekkó na? Din bor fet hoilla ói táikke sa. Ibáre ek madan goru sara, ek madan añí fonná foitto giri. Fonná foitto za no foribo hoijje. Tottú fonná fora no foribo. Tui sirif gorugun loi zabi, anibi, cúdu gorugun falibi de. Buijjós na? Ehón añí tore ki hoir? Rahmatullah boro sa wa, Amojja boro sa, hondilla gorer, goru dóñr dóñr gorí fali. Edin hailla bazar loi zai de hodún beci de hoibar na? 1 lak 20 házar tiya de uggúa beiccé de. Íba uggúa hottírin gura só. Mane? Há. Te tui itar ma hodún tiyar goru bece. Buijjós na? Añára e goru dóñr goribo hone? Eçé añár ma honnúa asé uçá? Há? Tore hoite engori hút, leká forattún are goru sól falon beci zoruri. Kiyá, ehón ín beci kinile tiya fair. Buijjós na? Yá tore leká fora goráim fúni. Tore foila cúrur iskul ma bórti gorar fúni, tuáñr tiya laibo. Tarfore tore fis diya foribo, tore hosila diya foribo, tore beg kini diya foribo, kitab kini diya foribo, kolom kini diya foribo, hoddún diya? Na, ín no dile ó, añí ek madan ham goijjum maincór, ar ek madan ham goijjum, tui gura din gor. Ek madan 300 tiya faiyum, noóile ek din ham goijjum, ar din fonná foitto zaiyum. Tarfore añí fottí din goru sora. Bekkún na, ja tui goru sora, tui to bekkún joge, bekkún eçé ker mari, í hon tui di. Ker ín ani diyore, añí to fonná foitto. Ei gori hoidde tore, tui edike no buzis. Tui zodi hailla, tui zodi fonná fora fora hoile, gottú neeli zabi. Añí neeli zaiyum, tarfore añí to fonná fora foribo. Fonná fora no faribi, tui to hámaká goru sora foribo. Añí goru sora foribo. Te tui goru sora no faille tui goribi ki ya? Abi hottú, lorobi hottú. Ek madan tui sorabi, ar ek madan añí soraiyum, añí bana ek madan. Añí ehón, añí mone hoile ham goribi. Ei goru sora foribi, ar edin dua dibar na. Hoto óiye? Ete imman goru soraire añáre ekká mas tikke hoile diyo na tui. Kiyólla tore Idor din hore zura lo di din ura hone diye de. Idor din hore bosore fitte ek zura hore. Ek zura, zura, ek zura ham céc. Edigin diya no foribo. Fara sura hore goru sora, ete ar fara sura hore dua. Ya, ek dal hore goru sora, ete ar fara sura hore dua. Zafar, ato manci to sorom no lage. Accha, thík asé. Eskula fuain sorom bái. Hoila mach mach goru sora. Thík asé. Tore añí goru uggúa beci óiliyo, hor loi dim na. Tui hailla loti, hor, hor, hor zabi. Tore goru godob gorí aró bor dibo. Goru sora age. Thík asé, thík asé, añí goru soraile soraiyum. Asor ottu mazé goru bandí ore tarfore añáttu iskul za foribo. Accá, tui mone hoile tui zeilla goribi gor né, añár hotá óilde ekdom tui iskul zai no faribi, tui fottí din aijja inna ken goribi. Gorugun aní bandí, esat kar no labi, din bor goru sora labi. Añár ham óilde tui zodi hailla tuli tui zodi hamot zago foror hoile, buijjós né? Hailla tuli tui zodi hamot giya, iskul zago foror hoile gor manu abi, gottú neli zabi. Hotá óilde tui. Buijjós né? Tora añí ar no hoiyum, fottí din. Añár abbaye cúdu goru sora dé. Ita dhake asé na? Fonná foitto no der añáre ar. Dhake asé na aró? Maincór fuainde fuainde cúndor gorí ere fonná forer, giya forer. Añára fara hoós loi giya furan lungi loi duan nela gorer. Maincór samne na beizzoti. Añára de ro. Ite tui zodi hailla, tui zodi ya, goru saraito no za, itare añí gottú niya lagi. Itare añí ki hoi, ki goror ki? Bappun, maincór bappun, horimma, horimma, añár bappa, maincór fuaindóre honna hora, añár fuaindóre honna, añár fuaindóre honna hora, añár fara sura hoós, bosór fottí bosór ekbar fala di, maincór fuaindóre óile, macór dui jura, dui jura hoós loi de. Añár bappare, añár bap. Ura bole inno? Oi. Ki asé na ura? Beci tension ot así ura. Kiya, ki halot? Añár bappa ura maincór fuainde hotolla goru sarar, hotolla honna gorer, maincór loi hotolla bideci maincór loi hotolla giya. Inke hode, Ingirazi hotá hor, tuáñra no deikkó na, tuáñra no, tuáñra honna gorer, maincór loi hotá hor de. Te ehón añár bappa ura cúdu añára goru sarar de. Añár bappa ye honodin añáre ekkán hoor loi dilo, eddin goru sarai de bosór tiya, hotá ki de, haz din goru sarai. Ekkán hoor loi ne, hoor loi ne, dar hoor tossa loi ne, no de. Tor bafe boro beci harami, no buzos? Tor bafe beci murti, no buzos? Beci haramzada manúc, no buzos? Thík hoiyos bera tui. Ya, nizor bái nize tare zabi, no buzos? Ek matá haz gori, ar matá cúndor gori, fora laga gori, no buzos? Bobiccote ekkán asé, no buzos? Solla. Tui eno haz no, haz no dis, buzos na? Ete kintu ma babore ekka sabi. Ki buzos na? Añár to zora ma babore sabar ki, añí hoidde, añí to fanna fori, fanna fori ora añár bafolla, añí ki hamai ore goru sarai, maincóre goru saraile añáre mace dibo de, 5000 tiya, 6000 tiya. Goru saraile 5000 tiya de dibo de. Tarfore ehón zodi añí fanna fori ora, 500 tiya horsa gori ora zodi fanna fori, somman uggwá alada, ar tiya faiyum de yó 50,000, 20,000, erimma, erimma. Buzón na? Añár bafore añí bout buzai sai, no fari, no fari. Buzai no faribi. Manúc bole buro óile buro no buzé, tar ekka buro óile tar buro ói zargoi, ekka haz goribi, tui ek matá haz goille ar matá giya goribi no, na haz. Añí hoi tore. Tor bafe boro haram no buzé. Kengori añár bafore bole añí bout bái, ar ekka fanna fora, ar ekka manúc cúdu goru bái, thík asé? Ói bái, tui fanna fori ore buzí na, mehénot gori ore, giya gori no buzé to kena, buzí na? Ya, tor babare añí buzai mone lage. Za.